Yakobo Wolo ichokome klen kuku Ŋamɔ Yakobo neje nyuma kenu cho Yesu Kristo chuno lema yaha akuche nyuma kenyo ni egbe shale minganye ke kuku niji enyo ke ashikpa anyo Hemɔkɛyeli ke nilee minye mime keji akanye ye ni bi sroto ipi amnile nye buale mi she son eja keneli ake ye Hemɔkɛyeli kale ke hiemi amuba ni nye ha hiemi amole agbea enuchumo na ke wulashi ko ni nye hi ke wulashi ni nye yemu ni noko akashwenye shike nilee Ohĩa te mukole ekpanyumo ni ha me fa ni ewie muko hiele fai ni ahale shi ekpa fai ye Hemɔkɛyeli mni ni kaje noko hiwane eja ake wane jelole etamo shoke ni koyo twa ake ya ake ba eja ake naka ngbomo aka susu ake na noko enu cholede dwemoi enyenyo cheku finshi ye egbekono ke ye kuku ni jine hu ke ashinyuma ke ekomi Ohĩa ke ninamɔ nyemini ji hu mi la asha ye enowo molem shini achele esha ye eshibalem eja ake eba ahwe ya tomoju anfofoi eja ake hunu ti oshike jendole ni ngala adwele ni fofoile kpala ashuoshi ni efeole fiteo na kaino ni achele hu hie ba akpata ye egbeile ano keje kuku ni nyuma ke enyo ke ashinyuma ke kpaanyo ka ajo ogbomo ni mia ehie ye ka nile eja ake ke akale ni esale na wala kekre inu chole ewome ni sumo lele shiyehile keji akamukule eka ke ake nyumo minkami eja ake nyumole akale ni efeemɔ ni ledie nche hu eka amuko shimofeemɔ le ledie nche ekono ni blale ni la kale le kale nusele akono le ke ngohole efo esha ni esha le hu ke ida egbenale efo ogbele nyeka ha alaka anyi minye mimeni misum dromo ni papa ife ke ni ke ulashi fele mwejo epleke oshi ke jo mwen lai achele momni ni chakemo lodu ni chakemo ke baabele le dienche esumo na eke anokwale Wiemɔ le fowo oni wo fetamo eni boni le amni klen yibi keje kuku ni jinyuma ke nehu ke ashina agbe Wiemɔ le numɔ ke efeemɔ nuhewole minye mime ni misum mofeemɔ he afe oya ke ninumɔ ehu mishi ke Wiemɔ ehu mishi ke mnifu eja ke gbomo mnifu chunu ngojale ni nuhewole neshira anya gemo nuchumo ke efon ni afio ke tekio no fenye shuya ninye ke hishiba ahere a Wiemɔ le ni aten enyemni ni yo hiwale ye ke ahere nye susumai ayiwalale shinye chomo a Wiemɔ le no yeloi shije Wiemɔ le nuno keke ninye ke mishishu nye dienchenye eja ke keji mokoji Wiemɔ le nuno keke shije eno yelo hule nekembomo ne tamu ni ko ehi esule ye ahwehwemni eja ke eko ni ya shamono le ehi ekpa aboni eyole no shimoni ko hiyeli mla ni hikewula shinle ficho ni eka he efio ni eje moni nu ni ehi ekpa no shimo etu he nile na kaimole ajole ye efeemɔ lemle shike efio moko ake nyumo jalo dile ni ewo elile manufle shimu eshishio ehele nekembomo ne jamole yakani nyumo jamo ni heche ni hebe mujiko ya nyumo chele hie jiene ake moasra ahunsan kwa kuna foi ya manehunu lemni ni ekwe ehenojogban ya jenemni koni ekawu ehemuji hallelujah Yakobo Wolo icho enyo keje klen kuku ke ashikuku ni jinyuma ke ete Hiɛiaŋkwɛmɔ he kɔkɔbɔɔ nyemimei
Nyekeme Hiɛiaŋkwɛmɔ aka hia wonu cho Yesu Kristo. Niji anunyam nuncho le Hemɔkɛyeli le. Eja kekeji nu koni wo shikaga. Ka atade fɛɛfɛw babote nyekpe hele. Ni Ohĩa foko hu. Ni wo atade tantan babote mini. Ni nye hie somo ni wo atade fɛɛfɛw le. Ni nyekele ake. Ba atahe papane. Ni Ohĩa fule. Lele nyekele ake. Bule damo jen. Alo ba atami na jiana ye biele. Anije nian nye jio. Ye nyeten. Ni kojoloe. Ni hie dwemo fonji nye chomole. Minye mime ni misumo nye buatoe. Anije jene mini Ohĩa foi. Ni jini acheme ye Hemɔkɛyeli gbe fan le numɔ hala. Kuni mancheyeli ni ewume ni sumo lele she ye hele achon ameno. Ni nyele nye shu Ohĩa fule hiashi. Anije ni acheme ile yonye no wa. Ni ameno wa megbala nyeke ya kujomo hele. Anije ameno ameyu ogba ipapa. Ni akecho nyele ifonle. Nuhewole keji nye yekita ni jimlale mni otini kewake. Sumo na anyutamobo ni usumo budieje ohele no yengmalele na ale. Nulenye minfejo bang. Shikeji me ahia nyekole. Nulenye minfesha ni mlale kanye ake mlatonwe. Eja ake moni aye mlamu le fe no tete. Shie to ye kume mnile. Eye fo ye fe mni. Eja ake moni ke ake. Ka afite gbulale. Eke hu ake. Ka agbibomo. Niko ofite egbula. Shi ogbi ogbomole. Ucho mlatono. Nye wia. Ni nye fia nye ni ake me ni eyeli mla. Ake ba akojo ame. Eja ake kojo momnile. Monie na amobole. Anale mobo. Mobo na le yo kojo monokuni ni isha. Keye kuku ni jinuma ke edwe. Ke yashina agbe. Hemɔkɛyeli ke nitsumɔi. Minye mime. Keji moko ke eye Hemɔkɛyeli. Shi ebe nitsumɔi le. Mense na moyo omni. Ani Hemɔkɛyeli le anye eyiwala ahiri. Keji nyemi nuko. Lo nyemi yoko nye yayai. Ni na idangma. Ni nyete moko ke ame ake. Nye ya ye hijole mni. Nye ya yuri ala. Ni nye ya ni nye tora. Shi ha me ni hia agbomochole. Mese na moyohe. Na kaino Hemɔkɛyeli hu. Ke nitsumɔi behile. Eji Hemɔkɛyeli ni egbo. Shi muko ake bole oye Hemɔkɛyeli. Ni mile miye nitsumɔi. Chomo mi o Hemɔkɛyeli ni nitsumɔi behile. Ni mihuma je. Mi nitsumɔi le amni ma chobo mi Hemɔkɛyeli le. Bolo heo yo ake jumole mokobeni. O fejo ba. Numɔ ifonji hu heo yo. Ni ame ikpopo. Awo yakagbomo. O ta ole ake Hemɔkɛyeli ni nitsumɔi behile. Hemɔkɛyeli ni egbo nulu. Ocha Abraham le. Anije nitsumɔi amni aje abulebem. Beni ekebi Isaac yangwe afoleshan la tele nole. O na ake Hemɔkɛyeli ke nitsumɔi le nye. Ni nitsumɔi le amni eje. Ni Hemɔkɛyeli le ye emule. Ni maleni ko ake. Shi Abraham henyumo eyi. Ni abu ene jale ahalele bamle. Ni achele nyumo shi eje. Yemi na ake nitsumɔi amni ajo abu ogbomobem. Shi je Hemɔkɛyeli kekemni. Na kaino Rahab adwaman lehu. Anije nitsumɔi amni aje abulebem. Beni ehere bofo ile atu ni eji ame gbe kechokbe krokro nole. Eja ake. Tamobo ni gbomocho ni mumo bem ni le jigbonyule. Na kaino Hemɔkɛyeli ni nitsumɔi behile huji. Hemɔkɛyeli ni egbo. Hallelujah.